Ipuji kami gelarNdu Bapa, arah gelar AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat Tuhan kami, si iringan bas kerajaanNdu Surga. Ipepagi wari Minggu si mehuli terang dame, enggo temani kami bas medak kami wari Minggu enda, enggo seh rumahNdu, khususna anak-anakMu si enggo pilih guna reh ku rumahNdu, bage pe si ertugas, kerina enggo sikap, bas ruang persikapen enggo totoken, bage pe lalap kami notoken kerina anak-anakNdu Bapa si rumah bas Zoom ngikuti kebaktin minggu enda. Pasu-pasuNdu Bapa Pendeta kami, Pendeta Irwanta Brahmana, sarjana teologi, si baba khotbah, bage pe peliturgi Pertua Fitri Bangun, gelah menjadi bijaksana bas kegeluhen kami pribadi-pribadi sebagai kemahen serayanNdu, bage pe kerina perpulungen anak-anakMu Bapa si ngikuti kebaktin minggu enda. Kami pe ertoto, kerina si ertugas, khususna si setia melayaniNdu, tim multimedia si penuh karunia kasihNdu, pasu-pasu gelah masa depan kegeluhenna berlimpah pasu-pasu kesehatan, semangat, eksistensi, dan integritasna pribadi-pribadi tim multimedia si setia, bage pe song leader dan organis, kerina jemaatNdu si hadir rumahNdu, bage pe masing-masing rumah kami, jabu kami, pasu-pasu lingkungan kami kerina, gelah aman, nyaman, damai keberadaan kami guna ngikuti kebaktian minggu enda. Bujur melala Bapa, kataken kami, arah gelar AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat Tuhan kami, si menyempurnakan toto enda. Amin. Cata pengalo-ngalo ras momo, turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami, mejuah-juah ras selamat wari Minggu. Man banta kerina, man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage si dengkeken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo kebaktin Minggu 19 Desember 2021, i Minggu Advent peempatken, si ertugas, baik pengkhotbahta, Pendeta Irwanta Brahmana STA, ras peliturgi, Pertua Fitri Bangun, bage pe minggu si reh tanggal 26 Desember 2021, pengkhotbah, Pendeta Krismohori Veronica Beru Ginting Manik MTH, peliturgi, Pertua Johanes Ginting. Persembahan-persembahan persepuluhen ras pengucapan syukur. Sektor Narogong, keluarga Diaken Bapak Erdin Tarigan. Sektor Rawalumbu, keluarga Bapak Adril Barus. Dua kali keluarga Bapak Adril Barus, ras keluarga Fevel Sinaga. Sektor Bojong Menteng Sada, Pertua Jesaya Bangun, peduaken keluarga Bapak Hagai Sitepu, peteluken Emia Agnes Joreta, Beru Sembiring Permata. Kerina jumlah ras peruntukenna enggo payo. Sikataken bujur man Tuhan arah senina turangta e si enggo mereken persembahen man Tuhan. Sitotoken gelah Tuhan tetap si masu-masu. Kategorial KKR. Ibadah KKR tanggal 25 Desember 2021 igabung dengan ibadah umum. Perayaan Natal kelas anak tanggung dan remaja i bas tanggal 11 Desember 2021 i gereja ilakuken secara offline, si pulung 70 kalak, kolektena 695.000. Ras perayaan Natal kelas anak balita dan kitik i bas tanggal 12 Desember 2021 i gereja ilakuken secara offline, si pulung 93 kalak, kolektena 1.195.000. Puji Tuhan, kerina erdalan enggo alu mehuli. Bidang diakonia. Paksana irawat turang senina kekelengenta, Nora Nande Ayu Bangun, i Ruang Kelara 318, Rumah Sakit Elisabeth Bekasi Barat. Mari sitopang i bas pertotonta, maka Tuhan Dibata si masu-masu kerina proses perobatan Nora kekelengenta segelah banci lampas madan i bas sakitna nari. Puji Tuhan, enggo tubuh sekalak anak diberu ku tengah jabu anak, turang senina kekelengenta, keluarga Dapin Sasongko Tarigan, ras Loli Beru Barus Ndahara Moria, tengah jabu. Sektor Narogong, i bas wari Rabu, tanggal 15, 12 September 21, nande ras anak lit bas keadaan sehat mejuah-juah. Berita Runggun Klasis Moderamen. Persembahan ku lube guna Natal Runggun i bas tanggal 12 Desember 2021, lit buena 1.004.000. Kebaktin pelantikan pengurus Mamre Runggun sektor bage pe pengurus KKR Runggun si pulung 88 kalak, kolektena 2.352.000, sektor Rawalumbuk pelantikan kolektena 115.000. Enggo pindah keanggotaan senina turangta Erpan Periangan Tarigan ras Ndahara Rimayanan Perangin-angin, anak Cesa Agripa Tarigan, i bas GBKP Runggun Talim Baru, Klasis Kabanjahe Tiga Panah, tanggal 15 November 2021, nomor surat 36 GBKP Runggun TLM 2021 ku GBKP Runggun si telu sada Bekasi. Alamatna emkap Jalan Merah Delima 1, nomor 89, RT 7, RW 39, Bojong Rawalumbu, masuk ku sektor Bojong Menteng 2. Runggun Gereja mengucapkan selamat ulang tahun ketubuhan man kekelengen kami. Pertama, Selfie Kristen Beru Bukit Nandai Perai Situmorang, tanggal 19 Desember. Peduaken, Diaken Mary Kristina Beru Kacaribu, Nande Arsa Ginting, tanggal 19 Desember. Patricio Romeo Gegeta Tarigan, KKR, 20 Desember. Amsal 3 ayat 1, 2, 12. Hai anakku, janganlah engkau melupakan ajaranku, dan jagalah hatimu melihara perintahku, karena panjang umur dan lanjut usia serta sejahtera akan ditambahkannya kepadamu. Runggun Gereja mengucapkan selamat hari ulang tahun perjabun man kekelengen kami, keluarga Bapa Sepina Ginting, tanggal 18 Desember. Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, yang menaruh harapannya pada Tuhan. Yeremia 17 ayat 7. Kebaktin Natal tanggal 25 Desember 2021 ibenaken pukul 9 pepagi, WIB secara live streaming, si ertugas pengkhotbah Pendeta Krismori Veronica Beru Ginting Manik, MTh, peliturgi Diaken Mulyadi Tarigan. Kebaktin tutup tahun tanggal 31 Desember 2021 ibenaken pukul 19.30 berngi secara live streaming, si ertugas Diaken Sukmawati Beru Sitepu, pengkhotbah, peliturgi Diaken Triko Martis Sinuraya. Kebaktin Tahun Baru 1 Januari 2022 ibenaken pukul 10 WIB secara live streaming, si ertugas pengkhotbah Pendeta Krismori Veronica Beru Ginting Manik, MTh, peliturgi Pertua Junaria Ginting. Runggun Gereja mengucapkan selamat wari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Kata penaruh. I bas minggu enda, si bengketi Tuhan, si bengketi Advent si peempatken, I bas minggu enda kita iajuk guna ersikap nimai kerehen Raja si Mbelin, si enggo erpadan reh maba kita ku bas kinirajanna si rasa lalap. I bas minggu Advent enda, iajuk kita gelah reh tulusna erpengarapen nandangi kempak kegeluhen si rasa lalap i bas Kristus. I bas si e, idilo Dibata gelah tetap nggeluh selaku anak-anak Kinirajan Surga, si enggo iselamatken Dibata, si teridah arah penukuren pengerana ras perbahanenta i bas kegeluhenta. Jadi i bas minggu enda pe kita banci ndatken cara si payo guna ngalo-ngalo kerehen Tuhanta Jesus Kristus. Perpulungen tedis. Rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 479, nomor 1, Sembah man bandu Yesus dua kali. I bas gelar Dibata Bapa, si erpadan mereken dalan terkelin, i bas gelar Jesus Kristus, si tubuh maba dame ku doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap nemani kegeluhen manusia. Dibata Bapa ras Tuhanta Jesus Kristus mereken kemalemen ate, kekelengen, ras kiniteken man banta gelah. Amin. Berita kena perbahan ras sura-sura Dibata, tape invokasio. Si nguda-nguda e pagi mehuli kulana, jenari ipupusna sekalak anak dilaki. Anak e pagi igelari Imanuel, ertina Dibata ras kita. Matius bindu 1 ayat 23. Erpalasken kata Dibata enda, mari sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 399, siendeken ayat 1 ras 3, mari surak muji Tuhan, ipandu song leader ras organista. Mari kari sinen bagenta, pujin man kemulian Dibata. Tuhan Dibata kap si mada kegeluhen, subuk i doni bage pe i Surga. Terpujilah Kam, Tuhan, Kam kap si mada kegeluhen. Dibata kap ulu pengarapen, si jadi jaminen keselamaten man kerina manusia. Ipuji kami Kam, Tuhan, erkiteken Kam enggo njamini keselamaten kami. Padan Dibata tetap kap tahan seh rasa lalap. Ipuji kami Kam, Tuhan, padanNdu maba ketenangen ku bas pusuh ukur kami. Sipuji Tuhan alu ras kita rende arah Kitab Ende nomor 395, siendeken ayat 1 seh ayat 2, Sipujilah Tuhanta e, ipandu song leader ras organista. Mari sibegiken sada pujin i bas orang tua kekelengenta Saitun nari secara virtual. Sikataken bujur man orang tua kangenta Setun, si enggo mereken sada lagu pujin, Terpuji Gelar Tuhan. Kinata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata. Mari dage bengket kita ku bas paksa teneng, dingen ngakuken man Tuhan kerna pengarapenta si megati kote, nandangi kejuah-juahen ras keselamaten si enggo isiapken Dibata. Paksa teneng sibenaken. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda, guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kai ndia si bahan tanda ketutusen ateta i bas nimai kerehen Jesus peduakaliken? O Tuhan, ngaku kami, megati denga kote kiniteken ras pengarapen kami. Buen denga kebiaren doni ngaturken perukuren kami, asangken padanNdu si jadi pengarapen kami. O Tuhan, pegegehi kami. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 462, si endeken ayat 1 ras 2, Jesus Tuhanku, ibabai song leader ras organista. Alu mehamat perpulungen ipindoken tedis. Padan Dibata man si ngakuken kinilatunggungenna. Dibata dem i bas Ia kekelengen, si tetap iberekenNa man kita manusia. Aminna pe kita la sikap ngalo-ngalosa, tapi Tuhan tetap reh ndahi kita. Kata Dibata si jadi palas man banta guna ngalo-ngalo Tuhan, nina, "Dage, tutus dingen saberlah kam nimai kerehen Tuhan. Nehenlah sekalak perjuma, kuga ia tutus dingen saber nimai seh jumana mereken ulih si erguna. Saber ia nimai udan si reh nandangi merdang, ras udan si reh kenca rumpah page. Tetap min kam erpengarapen, sebab wari kerehen Tuhan seh me. Jakup bindu 5 ayat 7 seh 8. Meriah ukurta i bas kita enggo ngalokon padanna, e maka sipuji Ia alu ngendeken Kitab Enden nomor 80, ayat 1 ras 2, Jesus Geluh ni Tendingku, ipandu song leader ras organista. Perpulungen banci kundul. Mari sibegiken sada lagu pujin i bas PJJ Sektor Narogong secara virtual. Sektor Narogong si enggo nehken lagu pujin, Ermulia Gelar Tuhan. Gundari seh kita ngoge Kata Dibata bagian si pemena, si nibuat i bas Kitab Roma, bindu 15, ayat 7 seh ayat 13. Roma, bindu 15, ayat 7 seh 13, enda kari siogeken secara antiponal, kami kari si dilaki ayat ganjil, kam si diberu kari ayat genap, bage kari seterusna. Roma bindu 15 ayat 7 seh 13, mari dage sibenaken kita dilaki lebe. Berita Si Meriah isehken pe man kalak si labo Jahudi. Mari radu ras, bagi Kristus enggo ngelakoken kam, kam pe alokenlah temanndu sapih-sapih kam, gelah terpuji Dibata. Sabap kukataken man bandu maka Kristus enggo erdahin guna kalak Jahudi, lako ncidahken maka Dibata setia i bas nehken padanNa man nininta nai. Janah gelah kalak si labo Jahudi pe banci muji Dibata, erkiteken perkuah ateNa, bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia. E maka kukataken bujur man bandu, i tengah-tengah bangsa-bangsa si deban, rende me aku muji gelarNdu. Tole nina, "O kam kalak si labo Jahudi, meriahlah atendu ras bangsa pilihen Dibata." Lit ka pe tole tersurat, "Pujilah Tuhan, o kam kerina kalak si labo Jahudi. Pujilah Ia, o kerina bangsa." Bage pe nina Nabi Jesaya, "Turah me tunas i bas urat Isai nari, keke me ia pagi guna merentah kalak si labo Jahudi, janah man bana me kalak si labo Jahudi e erpengarapen." Dibata simbul pengarapen, ialah demi kam alu keriahen ras kemalemen ate. Erpalasken kinitekenndu man baNa, gelah erkiteken gegeh Kesah Si Badia reh tambahna pengarapenndu man baNa. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranata. Ope denga sibegiken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta radu ras kerina kita ertoto. Ertoto kita. O Jahwe Dibata Bapa kami si ni Surga, Tuhan dingen Juru Selamat kami, si kerehenndu jadi seri ras manusia, ipesalang dingen ipesikap kami kerehenndu e, Tuhan. Maka i bas wari Minggu Advent si peempatken enda, ate kami tole ipersikapi, uga kin kami arusna ngalo-ngalo kerehen dingen ketubuhen Kristus jadi manusia e. Ajari kami, persingeti kami, Tuhan, uga kin katandu erbelas kentisik enda, gelah ngasup kami ngantusi dingen ngangkaisa. Sampat pe serayanndu si nehken katandu, gelah tep-tep kata si nibelaskenna pe, kerina e rehna i bas pengajaren kesahndu nari. I jenda kami, Tuhan, enggo sikap megikenca, ngerana dage Kam man kami. I bas gelar Kristus Yesus kami ertoto man bandu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus, mari dage sibuka Pustaka Si Badianta, si jadi bahan khotbah tapi bahan renungenta i bas Minggu Advent si peempatken, si nibuat i bas padan si ndekah nari, Kitab Jesaya bindu 7, ayat 10 seh ayat 16. Jesaya bindu 7, benaken kari ayat 10 seh kari ayat 16, ogeken kami Kata Dibata bagenda. Tanda Imanuel. Itenahken Tuhan ka sada nari berita man Ahas nina, "Pindolah tanda man Tuhan Dibatandu. Tanda e banci i bas ingan si mbages nari, e me kematen, ntah pe i bas ingan si meganjang i Surga nari." Ngaloi Ahas nina, "La aku nggit mindo tanda, la ateku ncubai Tuhan." Megi si e nina Jesaya njabapsa, "Genduari begikenlah, o kesusuren Raja Daud. Kesabaren manusia enggo keri ibahanndu. La kin akapndu bias e, maka kesabaren Dibata pe ikerikenndu ka atendu? Dage Tuhan genduari mereken tanda man bandu e me. Mehuli me pagi kula sekalak si nguda-nguda, jenari ipupusna me sekalak anak dilaki, janah ibahanna gelarna Imanuel. Kenca enggo pagi dem belinna, dingen ngasup ia erbahan keputusen jine, i je me pagi bangsa enda minem susu ras man tengguli. Tuhu, ope denga seh pe paksa si e, negeri raja si dua e si pebiar-biar kam genduari e, enggo pagi jadi ingan si melungen. Seh jenda me pengogenta. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus, minggu enda emkap minggu Advent si peempatken. Minggu i ja kita ipersingeti guna nikapken diri dingen pusuhta ras isi jabunta. Ope denga sibengketi kerna Natal khususna. La ngerana kerna Advent, si tuhuna ngerana kerna kerehen Tuhan i bas dua konteks, si pemena uga kita ersikap ngalo-ngalo dingen peringeti Natal. Saja bas gereja-gereja Protestan pada umumna, mulai tanggal 1 Desember pe, lenga bengket Advent pemena pe, mom, enggo ernatal. Me bage persoalenna. E makana begating Natal e pe lanai bo jadi Natal, enggo jadi nakal. Enggo nakal, lanai Natal. Engkai, sebab lenga sieteh ise si reh e. Bagem kira-kira secara liturgi gereja. Maka gereja-gereja Katolik khususna, ia la nggit erban Natal ope denga tanggal 24, 25. E makana ku Januari ia kerikenna lebe Advent e. Gelah tangkas ise kin si reh e. Maka nakal ningen, Natal ningen e labo terjeng nakal. Maka Natal ningen e la terjeng nakan tambah lomok-lomok ngenca, bage kira-kira. E makana megati gara-gara lomok-lomok enggo lanai meriah Natal ndai, bage. Erkiteken iba ka lomok-lomok ndai, lang adi erkiteken kurang lo dalih, erkiteken iba deba bungkus deba lang. Enggo lanai si perkuanen kenca Natal ndai. Enggo nakal Natal ndai, bage. Tapi labo dalih, ndu ukur ngah. Natal e labo Desember ngenca. Tiap wari kita ernatal arusna. E makana konteks si peduaken Advent adalah mempersiapkan kita untuk menyambut kedatangannya, Maranatha. I bas konteks eskatologis, parousia, kerehenna si pedua kaliken. Kerehenna ngalo-ngalo kita. Subuk adi kalak ngatakenca kiamat, nina, kedungen doni. Tapi kita ngatakenca kerehen Kristus si pedua kaliken, lako menghakimi orang yang hidup dan yang mati. jenari kerehenna secara pribadi man banta i bas kematenta. Erkiteken la sieteh ndigan kita mate, la sieteh ndigan kita legina, maka ersikaplah rusur. Langa adi sieteh umpamana dahndu, ya, 5 tahun nari, setahun nari pagi je ersikap ateta, la sieteh. Pas bagi lagu Ungu nina megi. Andai ku tahu kapan tiba ajalku, nina megi. La ise pe metehsa. La ka ise pe metehsa ndigan pagi sora malaikat Tuhan ras mpimpin ah ndai, embusna trompet ah ndai pagi. Tet, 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 nina umpamana, ntah lo bage kal keri sorana bagelah. Saja aku asal bage kencang sore miskin jergal mburu kuduk kepe, ih, lalah reh Yesus e. Ini yang mau kita persiapkan. Ini yang mau kita luruskan jalan. Adi i bas Advent si pedua kita ngerana, pepinter dalan man Tuhan. Kendit-kendit ipekendit, deleng-deleng ipekendit, lubang-lubang itambusi. Bagem pusuhta, bagem perukurenta, arusna mpepinter dalan dingen nikapken dalan man Raja si reh e. E maka i bas Advent si peempatken enda sekalenda tole ipetangkas man banta, kerna ise kin si reh e. Lilin pertama, peduaken, peteluken, peempatken sekalenda. Bicara bagenda gerejanta galangna, bicara empat saja enggo gara, la banci lang tiap suki si tama lilin e, enggo terang kal ruangan enda. Lagi bagenda kal terangna bagelah. Adi sada ndai siksagani, merabun denga. Tapi enggo me mulai sidah e jelma ntah begu, me bage kira-kira. Bage aturna. Adi gelap ndai kin. Dua sisagani reh tangkasna. Dilaki ntah diberu. Bage kira-kira. Telu sisagani reh jilena ka pengidahta. Empat sekalenda aturna enggo tangkas kal man banta siapa yang mau hadir itu. Bicara pejabat, bicara Pak Jokowi saja reh nina ku gerejanta enda, la banci lang sipesikap kel ingan enda, servis iban. Rikut ras protokol kepresidenan. Enda la terjeng jelma si reh e. La raja doni ngenca si reh e, tapi raja di atas segala raja, janah Dibata si jadi manusia. Yang hadir itu adalah Immanuel. Rikut tema kebaktin Minggu Adventa peempat wari si sendah, Dibata ras kita. Allah yang agung, yang besar itu mau datang, mau hadir melawat umatnya dan hidup di tengah-tengah umatnya. Sibayangken kapndu, lit kapndu presiden perusahaan, direktur utama saja pe enggo hebat enda, ia si mada perusahaan e. Ia CEO-na bagelah. Kita kapndu karyawan rendahen ka, OB ka ngenca. Cleaning service ngenca kita umpamana ndu, jumpa manajer kin pe lunggo, enda kapndu langsung CEO ngatakenca, "Aku mau berjumpa denganmu," nina. Jenari kundul kita ras, bersama-sama, semeja makan, rembak ka perkundulta. La ka kita ermasker ras pe, bagem kira-kira, ndu hebat kal e bagi kira-kira. Uga kapndu perasanta jumpa ras si mada perusahaan, padahal kita kai pe labo i je. Ada sebuah kebanggaan besar. Ada sebuah sukacita yang besar. E merhat kal uga pe kita foto-foto, selfie-selfie, bagelah. Ih, gelah gua gia pagi, gelah enggo kaidah kalak, aku pernah foto ras presiden direktur perusahaan enda ninta umpamana bage. Ini Allah yang menyatakan, "Aku ada di tengah-tengahmu." Immanuel. Dibata si jadi manusia, Dibata si seri ras manusia dan hidup di tengah-tengah manusia. Em Dibatanta si reh, si tubuh i bas Natal enda. Immanuel, Allah beserta kita. Immanuel, bahasa penggalan kalimatna, Immanu berarti beserta kita, di tengah-tengah kita, bersama kita. El e Dibata, berarti Allah yang ada di tengah-tengah kita, bersama dengan kita. Jadi bate nina kalak, jenda. Jenda. Sampingndu e ia, ras kami ia, dan di dalam hatiku. Maka konsep agama-agama ini yang menjadi istimewa agama kekristenan. Adi agama-agama si deban seh ngayak gundari, beberapa agama dan banyak agama, termasuk aliran kepercayaan, menganggap bahwa Tuhan itu transenden. Uga kin transenden ini? Transenden ini terlalu agung, terlalu mulia. Natap sapi kita la pang. Jenari Dibata i surga, manusia i doni. Maka bujur nge piga-piga agama, erlebuh ia man Tuhan megang-megang. Bagi sok ndauh Tuhan e nina, ndauhsa. Tah la kari begisa megi. Makana pasang toa, kiri kanan, sepanjang penjuru megi. Makana erlebuh merusur, "Oh Tuhan," bagi me kira-kira nina. Sak transenden bas ia Dibata. Makana bas agama-agama suku, agama-agama si deban, Tuhan itu terlalu agung dan terkadang kita tidak layak untuk mendekatinya. Agama Hindu umpamana. Hindu lit telu dibata, artinya ada tiga dewa yang besar. Trimurti nina magi, Brahma, em kami sinursur-surne bagilah Brahman enda magi. Nai sak jah nari nini tudung, nai India nari. Saja kurang belang sitik cuping kami magi. Brahma, Wisnu, Siwa magi. Dan ini dianggap dewa yang terlalu besar dan agung. Maka bas kalak India nonton film-film India kita, dan kalak Karo sor kal nonton film India magi. Nai kata ke gundari ntah la nai kal magi. Lang adi nonton Antv kita di pagi-pagi nari ngayak bun kari India lalap magi. Man bani peranden kami di perbapan luteh ni. Makana bas kalak India khususna, kalak-kalak Hindu, ada tiga Trimurti, tapi ada dewa-dewa kecil, dan ini yang dianggap dewa daerah. Maka tiap kuta lit dewa-dewana. Makana dewa monyet umpamana, kakin sederhana sia. Artinya apa? Yang tiga ini dianggap terlalu jauh, transenden. Makana apai kin dewa-dewa si kuta, si nai berjasa, jadi dewana, inilah pelindung kampung kami, nina bagi kira-kira. Kalak Karo ge me bage. Makana tiap-tiap jabu lit nge paju-pajuhenna. Lang tek nge ia lit Dibata. Makana ndu kalak Karo si adi langa pe eragama, ntah ertambar kita ku dukun, ola salah dan ndu totoken man Dibata, nakku, nina kang guru si bas e. Saja ntah Dibata si apai katana lo sieteh megi. Lit Dibata, tapi la e sembahna. Makana banna paju-pajuhenna. Bere-beren nina deba. Makana suan je apai je arah kuta, arah sitik-sitik je arah suki-suki jume, lit galuh si tabar je. Suanna ka je, bunga-bunga kai kena nituk kalak mate ris seldemi ris rah ndai, bage kira, biasana bere-berena ndai. Setahun sekali kang ia ersembah ku je, lo ka tiap wari. Makana ula man kemamangen kalak Karo, lo ka piga kal tutus tena ertoto, sak nai setahun sekali pe enggo cukup mereman begu jabu, ngoge kira-kira. Makana ula man kemamangen kal saja kalak GBKP enggo berubah ia sitik, ngoge saja. Engkai makana persembahan kalak GBKP kitik, sak kalak Karo di tudungta nai, Gudang Garam merah saja pe ban enggo cukup. Pe sada batang saja kang, ngoge lo ka sada bungkus. Enda nini, nina sentabi nini, nina, enggo cukup. Makana 2000 pe enggo cukup akapna persembahanna gundari kenca gereja pe. Ini soal sosiopsikologis latar belakang, bagi. Tapi kalak Karo si enggo telu sada khususna enggo berubah ia sitik, bagi kira-kira. Mberala sitik ngenca melala. Age ia. Seamplop e pe enggo kudahken megora merata, iden dua dibegah kapalna amplop, bas pe tuna kapalna kasiban. Age kira-kira. Yang datang itu adalah Immanuel, Allah yang menjadi manusia, yang dulunya Allah transenden jauh, sekarang Allah itu imanen. Imanen e kai? Ndeher, rembak ras kita. Dia dekat. Bahkan bisa dikatakan Dia merangkul kita. E makana pesan Minggu Advent si peempatken enda, nande bapa turang senina, Dibata ndeher kal, rembak ras kita. Immanuel, Allah beserta kita. Saja lit sada penungkunen, kita yang mana? E pe pertanyaan nge, lo kari siakap kerina kal kita. Payo, secara anugerah umum, semua Allah beserta kita. Tapi ingat, Dibata pe, labo ka kalak jahat pe ngena atena, lo ka kari jadi pembenaran man banta. Sabap bagenda, pasukan Hitler Nazi nai, bas genditna, golong genditna mugi, bas takal genditna dan macam-macam potongenna, tapi di pasukan Nazi nai, lit tulisen bas genditna, "Gott mit uns," nina. Kai Gott mit uns enda? Immanuel, Allah beserta kita. Iya, jadi pembenaran nih man pasukan Nazi. Pertanyaannya, ketika dia membantai 1 juta lebih orang Yahudi, apakah Allah juga beserta mereka? Yola ka kari jadi pembenar man banta mugi. Adi enggo ka Immanuel gelarta, gua dagena, erkai pe kita Tuhan beserta kita. E pe dandu penungkunen nge, long Immanuel siban gelar anakta gelah Dibata la ras kita. Kudaram-darami penjelasan yang logis, kai nge kira-kira penjelasan si logis ateku, la kudat kal, tapi menarik kal, enda tep-tep ngerana kerna Immanuel, rusur belasken kami situhuna. Apa itu Immanuel? Apakah Allah selalu beserta dengan kita dalam setiap kejadian dan perkara kehidupan kita? Nina temanta kalak Muslim bagenda, enda ilustrasi saja lo ka kari, ia dibage pas kal kap bagi kalak Islam ah, teta kata pengajaran Islam yang benar umpamanya, terlepas rasi. Tapi enda sekedar ilustrasi. Temanta kalak Muslim dahndu erkai pe ia belas-belasna sada. Bismillahirrahmanirrahim. Nina mugi. E makana singkat saja banna gundadah muat dahupken anakan e pe, Bismillah. Na saja kal, lanai bo gedangkenna kal. Langsung pegedang situhuna, Bismillahirrahmanirrahim. Oh, gitu na. Saja ola ka kita salah. Bas kalak Karo pe tabas lit piga-piga mugi. Asal hong nina benana e Hindu nari. Asal bismillah nina, berarti Arab nari. Dem kena tabas enda pe macam-macam. Lang la uragama tabas enda saja bagi kakin kalak Karo si adi. Kai kin Bismillahirrahmanirrahim? Ertina dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Jadi sifat Allah itu diilustrasikan dengan dua hal, pengasih dan penyayang. Ar-Rahman, pengasih. Ar-Rahim, penyayang. Rahim, sama seperti ibu melahirkan dari rahimnya. Me keleng kal atena. Apakah setiap ibu punya perasaan kasih? Ada. Anak tetangga pe keleng atena. Tapi apakah anak tetangga jauh lebih sayang daripada anak kandungnya? Lang. Uga pe si ndarat bas bertinna nari si lebih kal atena kelengna mugi. Maka dikatakan bahwa Allah itu adalah yang Ar-Rahman dan Ar-Rahim, pengasih dan penyayang. Ilanjutken nina Quran surat Al-Ahzab 33 ayat 43. Dan dumbera, enda kari la masuk YouTube kami, baca kau enggak kari berat kape, tapi la dalih. Enda si positif nge kataken kami. Nina bagenda, dan Dia yang memiliki sifat penyayang kepada orang-orang yang beriman. Ertina, sifat Allah itu pengasih. Kerina kita kelengina, elar pandangen. Kalak bujur, kalak si rajin ku gereja, kalak si tutus nehken persepuluhen, si la pernah mere persepuluhen pe, si la pernah ikut PA pe, keleng atena kerina. Sabap bagiken biak Dibata, kasih. Tapi apakah dia juga menyayangi orang-orang yang berbuat jahat? Si dahinna nangko lalap, si kemali pengeranana, yang tidak menyayangi orang tuanya, si korupsi, gua? Nina, e la keleng ate Tuhan, dia tidak sayang. Dia mengasihi, tapi dia tidak menyayangi, nina. Tentu. Ertina ngatakenca, biak Dibata perkeleng, perkuah, benar. Dia semua mengasihi kita dan mengharapkan kita bertobat. Tapi ola usur-usur. Bagi kira-kira, ola usur-usur. La kari ia, perkeleng nge perkuah nge Dibata ninta usur-usur lalap. Lit nge paksana rawan Dibata pe seh. Dibata pe lit sipat-sipat ras biak manusia. Dia panjang sabar, tapi dia juga bisa marah. E makana disogi kari bas Pustaka Si Badianta, i bas kitab Matius bindu 7 ayat 21. Dan ini banyak menjadi pembenaran orang-orang Jahudi nai, mungkin. Kami sinursur Abraham nge nina. Kai nina Matius 7 ayat 21? Bukan setiap orang yang berseru kepadaku, "Tuhan, Tuhan," akan masuk ke dalam kerajaan sorga, melainkan dia yang melakukan kehendak Bapaku yang di sorga. Ola kari sikataken, ya, Allah beserta kita, Immanuel, ya, ras aku Tuhan ninta kari rusur. Tapi kemali rusur perbahanenta ras pengerananta, serugang pagi kita ninta kari rusur, mungkin. Sak gundari ndu sangana kal melala kal ajaran hyper grace nina. Hyper grace e gua kin hyper grace e? Kelebihan anugerah. Hati-hati Permata, sangana gundari melanda Permata e, mahasiswa-mahasiswa hyper grace. Nina bagenda pengajaran hyper grace enda. Adi uga apa pe enggo mate Yesus i bas kayu persilang. Me enggo tebusina kita kerina nina, adi enggo tebusina, uga gia dahndu keleng atena kita, bicara uga apa pe, la pe kita gereja-gereja. Free sex, seks bebas, narkoba, korupsi dan sebagainya, silakan. Keleng ate Tuhan e kita nina. Hati-hati lo kari tekirna ceping te magi. Adi tekirna ngenca sadar bagi, parapna pe kita banci magi. Artinya Allah itu mengasihi kita benar, tapi Dia mencintai orang-orang yang mengikuti perintahnya. Keleng atendu aku Tuhan, keleng nakku nina. Jadi dage atendu nandangi aku, perbahanenndu ras perasatndu la ateku jadi nakku nina magi. Me eng si man pekenan-kenan kita e. Jadi jangan katakan ketika Immanuel Allah beserta kita, kai pe silakoken tetap Ia ras kita. Pe perlu sikoreksi. Jenari si penting kal i bas khotbah Advent sekalenda, adi ikataken Tuhan ras kita, Immanuel, Allah beserta kita, kai kira-kira aplikasi bas kegeluhenta? I bas konteks COVID-19, mungkin banyak orang yang menjerit, banyak orang yang terluka. Erkiteken kena COVID, deba kekelengenta, keluarganta, orang terdekat kita harus meninggal karena COVID. Dan di sana banyak orang menyatakan dan berteriak, "Di manakah Engkau, Tuhan?" Deba melala kalak erkiteken pandemi COVID enda lalap lenga ngadi, PHK. Deba erdahin tapi gajina 50% nari ngenca ibereken, la ngadi kam nina, pilihan sulit. 100% pe bereken gaji la cukup, 50% ka ngenca. Tapi erdahin ka. Ini situasi yang berat 2 tahun enda. Dan mungkin kita berteriak, "Di manakah Engkau, Tuhan?" Ketika ketidakadilan terjadi, mungkin kita berteriak, "Di manakah Engkau, Tuhan?" Mungkin paksa genduari sangana kote perukurenta, latih daging kulanta, erkiteken pinakit ras si debanna. Mungkin kita sudah berdoa dan Tuhan belum menjawab seolah-olah, dan kita berteriak, "Di manakah Engkau, Tuhan?" Maka sekalenda Tuhan ngatakenca, "Nakku, Aku tidak di mana-mana, tapi Aku ada di sini dan bersama-sama dengan engkau." Tuhan tetap ras kita. I bas kerina kecibal ras paksa geluhta, baik senang maupun susah, baik dalam keadaan sukacita maupun dukacita, percayalah bahwa Tuhan selalu bersama dengan kita dan selalu bersama dengan kita di setiap perkara dan keadaan kita. Allah mengasihi kita dan Allah bersama dengan kita. Maka sebagai penutup, i bas Minggu Advent enda, kai kin kira-kira makna Immanuel, Allah beserta kita? Yang pertama maknanya bahwa penyertaan Allah tidak membuat segala sesuatunya menjadi mudah. Tetapi penyertaan Tuhan yang tidak mudah sekalipun akan menjadikan indah pada waktunya. Penting bas kita. Lo kari adi enggo Immanuel ningen e, mesukah nge kerina ateta. Semuanya mudah. Tidak. Sekalipun Allah beserta kita, tidak jaminan semuanya berjalan dengan baik dan indah. Bukan berjalan dengan baik dan mudah. Tapi percayalah, yang tidak baik, yang tidak mudah sekalipun akan indah pada waktunya ketika Allah beserta kita. Yang kedua, makna dari Immanuel bahwa penyertaan Allah tidak menghilangkan masalah. Je pe Dibata ras pe kita ras Tuhan e, masalah e ngerimrim nge. Pinakit e reh nge. Kemusilen e reh nge, adi la kita erdahin. Tapi percayalah, ketika Allah beserta dengan kita, maka Tuhan terus menopang kita sekalipun berat masalah yang kita hadapi. Si peteluken, Immanuel, Allah beserta kita, mempunyai makna bahwa ketika Allah menyertai kita, Dia akan memberikan kemampuan pada kita untuk menghadapi dan menjalani kehidupan yang berat ini. Kita tidak dibiarkan Allah berjalan sendiri. Adi lit kuan-kuan ngatakenca, kalau mau berjalan cepat, jalanlah sendiri. Tapi kalau mau berjalan jauh, berjalanlah bersama-sama. Persoalenna, ras-ras ningen e pe teman si cocok ka nge makana tudu e, lang dahndu bicara la cocok, rubat kang kita gedang-gedang dalan, mugi. Bicara bagi erteman denga kak nuda kita ngerondong istilahna dahndu. Aku kuinget ni jaman Permata, sepeda motor pe la lit, lereng pe la lit, mugi. Sak la lit sen bapa ras nande. Bage 4 kilo mulih pe e naruhken ate ngene, yoh, la gejap. Padahal enggo 4 kilo, cur-cur nge panas e, bage kira tai meriah akap, kak adi cocok teman bual e magi. Lang bicara lang dahndu, latih nge siakap. Maka berjalanlah bersama dengan Kristus. Hari depan kita masih banyak gelombang, masih banyak duri yang akan kita lewati. Masih banyak ancaman-ancaman ke depan. Dung virus corona masuk varian Delta, enda enggo ka masuk varian Omicron nina, langa ka sieteh e gua e persedakna ka pengkena ini. Tapi percayalah, ketika berjalan dengan Tuhan, meriah siakap ndalani wari geluh enda amin gia dem kebiaren. Immanuel, Tuhan ras kita, Tuhan ras kam, Tuhan tetap ras kita, seh pagi Dibata ngatakenca, waktunya pulang. Maka berjalanlah bersama Tuhan, penuh damai sejahtera ras sukacita, i teruh perkuah ate Tuhan. Amin. Ertoto kita. O Jahwe Dibata Bapa kami si ni Surga, enggo ibegiken kami kataNdu Tuhan, uga arusna kami petetap ukur ndalani kegeluhen enda. Uga arusna kami ersikap i bas Minggu Advent enda, sebab si reh e emkap Dibata si jadi seri ras manusia, dingen rembak ras kami, Immanuel. Malem ate kami, sebab Tuhan ras kami. Malem ate kami, tetap ukur kami, sebab Tuhan tetap negu dingen cikep tan kami. Pengasup kami, Tuhan, guna terus megegeh erpengarapen i bas keleng ateNdu. I bas gelar Kristus Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen Tuhan, asa bancina, mari radu ras kerina kita tedis. Marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen ngakukenca, ninta dage, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i bas singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Kundul kam kerina. Seh paksana kita ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen, ibuat i bas Roma bindu 12 ayat 1 ras ayat si peduaken. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Iherta ngendesken persembahen, sipuji Tuhan ras kita rende. Seh kita ku bas pertoton persembahen ras syafaatta, sipebulat ukurta ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, si masu-masu kami dingen si ngkuhi kerina kai si niperluken kami. IcukupkenNdu kerina keperlun kami, nakan inemen, buaten kami lit, pendahin, usaha, dingen ulih kerinana e banci pakeken kami guna kiniulin kegeluhen kami. kesehaten kami, terlebih keterkelinen tendi kami, e jadi jaminen keselamaten kami. Tuhu-tuhu erbanca malem dingen meriah ukur kami. Maka la lit alasen, Tuhan, la kami ngataken bujur. La kami ersembah man bandu si mehulina, si terbaik. Maka aloken persembahen kami enda, Tuhan, si mehulina, guna kemulian gelar Tuhan. Lebih asa si e pe, Bapa, pakeken kula tendi ukur kami jadi persembahen si nggeluh si ngena ate Tuhan. Ertoto pe kami terkhusus i bas pertoton syafaat kami man kerina ngawan ni perpulungenndu, terlebih i tengah-tengah gereja Tuhan, GBKP Runggun si Telu Sada, gelah sehat mejuah-juah kerina perpulungenndu enda, Tuhan. Bereken gegeh sukacita penuh, terlebih i bas ia mpersikapi diri ras jabuna lako ngerayaken Natal i bas tahun enda. Ertoto pe kami bicara paksa genduari lit piga-piga perpulungenndu si kote babanna rukur erkiteken erbage-bage perbeben persoalen nggeluh si nderpa. Kerina perbeben nggeluh e, Bapa, Kam kap uluna si banci penahangi dingen nangtangisa. Maka bereken serpang luah man kerina kekelengen kami e. Adi kote erkiteken sakit pinakit, sibuk pinakit nahunen, bage pe si mungkin paksa genduari sangana idendenna. Kerina pinakit ras sakit pinakit e, i bas gelar Kristus Yesus, ipepalem dingen iangkatkenndu, iberendu tambar solusi, gelah madan dingen sehat ia bas sakit pinakitna nari. Bage pe ertoto kami, Tuhan, kerna pelayanan-pelayanan si nilakoken i tengah-tengah gereja Tuhan GBKP Runggun Telu Sada khususna. Tuhan, numpak-numpak dingen perlengkapi serayanndu. Pandita kami, Kris Mori Beru Ginting, ras keluarga. Pertua diaken kami, BPMR kami, kerinana tumpak-tumpakndu, Tuhan. Pengasupndu, lako nehken pelayanan si terbaik man Tuhan. Bage pe ertoto kami, kerna piga-piga program pelayanan terdekat i tengah-tengah gerejandu. Maka tanggal 24 Desember enda, ilakoken malam Natal sekaligus perayaan Natal Runggun si Telu Sada enda. Pasu-pasu panitia si ngaturken perdalinen ibadah ras acara. Tumpak-tumpak majelis kerina. Pasu-pasu pendeta kami si nehken Kata Dibata, dingen perlengkapi kerina si muat bagin i basa. Gelah perdalanen ibadah ras acara perayaan Natal tahun enda kerina erdalan alu mehuli. Ertoto pe kami, Tuhan, kerna kekelengen kami si enggo nehken persembahen tanda ermengkah ate, bage pe persembahen bulanenna. Keluarga kekelengen kami, diaken Bapa Erdin Tarigan, keluarga Bapa Adriel Barus, keluarga Bapa Fevel Sinaga, keluarga Pertua Jesaya Bangun, keluarga Bapa Hagai Sitepu, permata kami Emia Agnes Joreta Beru Sembiring, gelah i bas ia nggejapken pasu-pasu ras keleng atendu e, ersampurna dingen tambah keriahen, terlebih rejeki nandangi jabu, bage pe pribadi-pribadi anak-anakndu enda. Bagem, Tuhan, alokenndu persembahenna, dingen Tuhan tole nambahi kerinana i tengah-tengah jabu bage pe kegeluhenna. Ertoto pe kami, Tuhan, i bas paksa enda, nandangi piga-piga kekelengen kami si paksa genduari sakit dingen irawat i rumah sakit. Inget kami, Nora kekelengen kami, Nande Ayu Bangun, si paksa genduari irawat i Rumah Sakit Elizabeth Bekasi Barat. Piga-piga diagnosa dokter, tapi bujur enggo erterangna kerna pinakit e. Maka mungkin ijadwalken piga-piga wari enda, Nora kami enda mungkin ioperasi. Tuhan, bahanlah maka diagnosa, analisa dokter si terbaik kerna pinakit Nora kami. Jenari pinakit e iangkatken, ibuat, erkelangken kuasa tan kuasa Tuhan si badia e, dingen bereken gegeh, pengarapen si paguh, ketenengen man Nora kami terkhusus i bas menghadapi proses-proses perawatenna pe. Tuhan masu-masu, bicara mesui kel akapna genduari Tuhan, Kam si mereken tambar, gelah teneng, gelah la mesui kel akap Nora kami, tapi tergengkenca dingen tahan ia ngalaken pinakit e. Pertua kami, keluarga, anak-anak, kempu pe, dem perkuah ate dingen i bas toto terus itumpak-tumpakna, idukungna kerna kesehaten Nora kami enda. Ngataken bujur pe kami, Tuhan, erkiteken enggo tubuh sekalak anak diberu ku tengah-tengah jabu keluarga Dapin Sasongko Tarigan ras Loli Beru Barus, i bas wari Rabu si lepas, tanggal 15 Desember 2021. Puji Tuhan, nande ras anak lit i bas kejuah-juahen. Tuhanlah terus numpak-numpak jabu enda. I bas keriahenna tambah anak jabu, pengasup bapa ras nande pabelin-belin dingen ngerawatsa si terbaik. Anak enda pe sehat mejuah-juah, tumbuh kembangna pe iarak-arak Tuhan. Pemulihen nande pe Tuhan si masu-masu. Bage pe ngataken bujur kami ku Kam, Tuhan, sebab enggo tambahkenNdu teman kami erbaban berat, ermeriah ukur, teman berbagi i tengah-tengah runggun si telu sada enda. Enggo iberekenNdu teman kami, keluarga Bapa Cesa Agripa Tarigan, si pindah masuk i Runggun Talimbaru, Klasis Kabanjahe Tiga Panah nari. Enggo tambah gegeh tengah-tengah runggunndu si telu sada. Enggo tambah gegeh sada aron ku tengah-tengah PJJ sektor Bojong Menteng Dua. Maka pengasup gerejandu ngelai keluarga kekelengen kami enda, bage pe keluarga kekelengen kami enda pe la ia ernahan-nahan, tapi nggit ia muat bagin i bas pelayanen i tengah-tengah gerejandu runggun si telu sada enda khususna. Bage pe ertoto kami paksa enda, nandangi kekelengen kami si berulang tahun ketubuhen, kekelengen kami, Nande Prai, Beru Bukit, kekelengen kami, Nande Arsa Ginting, anak kami Patricia Romeo Gegehta Tarigan, gelah i bas ia ulang tahun ketubuhen enda, tole gejapkenna pasu-pasu Tuhan, reh simparna, subuk arah kesehaten, umur si gedang, kemalemen atena, Tuhan terus si nambahkenca. Bage pe keluarga kekelengen kami si berulang tahun perjabun, keluarga Bapa Sevina Ginting, Tuhan tetap masu-masu dingen singkuhi keluarga enda, tetap benar i adepenndu, susah senang pagit ntebu, ras ia ngalakenca, e makana malem atena i bas pemasu-masun Tuhan. Bujur Bapa, melala denga ate kami si pindoken kami, tapi tek kami kuasa ras keleng atendu simpar engkuhi dingen masu-masu perpulungenndu kerina. Ipenangkih kami syafaat kami enda, ku bas gelar Kristus Yesus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat, mari radu ras kerina kita tedis. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata kap pengarapen si nteguh. Ia enggo erpadan jagai dingen mabai kita ku bas kegeluhen si tuhu-tuhu. Reh me Ia pagin maba kemalemen ate, rikutken padan si enggo ibelaskenNa. Erpadan aku, Tuhan, kujaga me kinitekenku i bas pengarapen man baNdu. Reh me Dibata peduakaliken, maba kegeluhenta ku bas kedamen si rasa lalap. Erpadan aku, Tuhan, tetap njaga diriku i bas kedamen si ijujurkenNdu. Kumuliaken me Kam, nimai Kam reh engkelini kerina tedepan. Guna peteguhi perpadanenta, mari sipuji Tuhan arah ende-endenta. Ertoto kita bagi pertoton si niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Tuhan Dibata ras kam kap. KuasaNa mereken kemenangen man bandu. Ngena ateNa kam dingen i bas keleng ateNa iberekenNa bandu geluh si mbaru. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siangayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Bage biasana, apai enda kam keluarga si baru pindah, mari kam ku depan enda gelah banci kam ipetandaken. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina. Petandaken man kami, gelarku Erpan, Erpan Tarigan, kuta kemulinta Talimbaru nari, Kecamatan Baru Jahe. Enda ndehara gelarna Rima, Rimayana Perangin-angin, ras enggo tubuh anak kekelengen kami gelarna Cesa, Cesa Agripa Beru Tarigan. Gundari kami tading i Mirah Delima, Rawalumbu. Bulan 6 ndai kami pindah ku jenda. Mungkin enda saja tambahindu. Enggo, bujur. Aku bebere Karo Sitepu. Ya, bujur. Selamat datang ning kami man bandu. Jadi, sektor Bojong Dua kari kalimbubu kami enda ningku sekali ya di Tarigan ndai mungkin. Lebih jauh kari ya si oratan ka kita. Merah Delima ya tading. Enda man kam pengepkep Bojong Menteng Dua. Tandaindu anggotanta. Arak-arak, bujur. Mare. Ya, jadi bage biasana, dung kebaktian enda pakari KKR banci ilaksanaken seperti biasa. Jamna pe bage jam biasa. Em ngenca tambahan i bas minggu enda, sope kita mulih, mari bage dage situtuk lebe kebaktianta enda alu ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, sekali nari ersemulih kami ngataken bujur sebab enggo banci dungi kami acara kebaktian kami i bas awal, pertengahan ras akhirna alu mehuli. Pengarapen kami gelah kata Tuhan si enggo ipeseh pendeta kami, enda pe banci berguna janah banci membangun kiniersadan kami ras Tuhan. Ertoto kami khususna man pendeta si enggo peseh katandu i bas wari enda, i bas pelayanenna pe, i bas kesehatenna, keluarga pe kerina iarak-arak Tuhan. Maka pendeta enda pe banci tetap ia bersukacita i bas melayani Tuhan. Bage pe kerna serayan Tuhan, pertua kami Bapa Ayu Bangun pe, ia pe pasu-pasundu Tuhan, i bas keluarga, pendahin kerina, ras pe kesehaten, khususna gundari Nora lit i bas keadaan sakit, enda pe totoken kami gelah keluarga enda pe tetap ipasu-pasu Tuhan. I bas proses pengobatan Nora pe banci ka kari kerina erdalan mehuli. Bagem Tuhan, mbue denga situhuna si ipindoken kami, kami si i bas gereja enda, mulih kami kari ku rumah kami sekalak pasu-pasundu. Bage pe keluarga kami si i rumah ngikuti acara enda pe, ia pe tetap pasu-pasu Tuhan. Maka i bas minggu-minggu si reh enda pe banci kami tetap memuliaken Tuhan i bas kondisi enda. Bagem toto kami si kurang sempurna enda, sempurnaken Kam, sok reh amanandu Yesus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mejuah-juah, aku Tanta Ginting ingin mengajak kita semua untuk ikut serta dalam perayaan Natal Umum GBKP Runggun Sitelusada Bekasi pada tanggal 24 Desember 2021 pada pukul 16.00 sampai selesai. Bujur, Tuhan si masu-masu kita kerina. Salom mejuah-juah. Gloria in excelsis Deo. Kami, BPMK Bekasi Denpasar, nehken selamat ngerayaken Natal man bandu kerina kekelengen kami, GBKP Runggun si Telu Sada. Momen Natal e me i ja kita nggejapken ras ngaloken keleng ate Dibata si mbelin e arah ketubuhen Tuhanta Yesus Kristus. Imanuel, Tuhan ras kita, ras kita kalak perdosa. Maka kenca enggo kita ngelakoken Natal, kenca enggo kita ngaloken kekelengen Tuhan e, bagi tema Natalta tahun enda, keleng ate Kristus si njemba kita nehken kekelengen. Mari sibuat baginta, lako mperdiateken kerina teman-temanta, lako ngkelengi teman-temanta si mungkin paksa genduari lit i bas kekoten, bage pe erbaban berat i bas kegeluhenna. Selamat Natal, 25 Desember 2021, ras selamat menyongsong tahun baru 1 Januari 2022, tahun dem pengarapen i bas keleng ate Tuhan. Salam, selamat Natal, Tuhan si masu-masu. Mejuah-juah, aku Tanta Ginting ingin mengajak kita semua untuk ikut serta dalam perayaan Natal Umum GBKP Runggun Si Telu Sada Bekasi pada tanggal 24 Desember 2021 pada pukul 16.00 sampai selesai. Bujur, Tuhan si masu-masu kita kerina.